Actually, ang o video rimani jagao baksa borok buji thani mistake ungkhana. Aro ang Biswajit Debormano bo je khlai tongmani abo chaya hinoi saya kudu. Kahamka buji di norok. Buji khada. Bo je khlai tongmani abo tiprasani bago belaino kaham. Belaino kaham. Je tiprasa gari chalu na musun tongoi ma chalu gi angoi tongkha bini bisingti ma chalu kha. Je sakai phano ha. Rang komni bisingti mankha olo sonai. Haijat. Bo men ang aro saman ingke bui kobangma borok boini o samungno nugoi kebengoi tongkha baksa sawoi tongkha je obo thokai bini bo faltu se bo eso beso kobangma kok salai tonglayo jemon Robindro bobo sawoi tongkha bini bo saloka oturi wo horoka nawo hairok noi samani tini bo simia kobangma borok komen bisingo bo bono sawoi tongo ingke ani sanani main prosno kha amo se je o video wo ang confused ngoi tongkha je sawai maya ngoi tongkha bini obo kubui dana thokai baksa saw kubui baksa saw thokai hinke aboni bagoi ang norokno bises ke sungka je abo tamo kubui de ang saiko je abo bo omhai khlaimani faltu batpar thokai hina ang saiko do boi samani kokse ang norokno saw kaham ka kok buji de haisi hinke aboni bagoi no ar tiprasani bagoi kaham khane borokno sab kebengnai tongba kebo kebengnai kori haisi bo je khlai tongmani obo kebengnani system kori jemon nor dongor tv thango naimano dongor tv bo saka 69 ta country bo beraikha tabuk phai saka bo 103 ta inga obo dongor tv bo o kok saka o kok sang sawo bono saya hin saya inga je bo AC bus rinani amorok je bo bazar khuluk rikha amorok kaham jodi kaham chi hinge te prasane bagoino kaham ungoble main proshno obosi kaham ge te prasane bago kaham no ungo kaham no ungnai Piaba jodi hamya ongoi thangai to unglak angle saya ko je bo chaya hene do boi samani kokse ang norno o video sungu norok jodi comment khai ka hinge bin bagoi ang kaham kaise video tubonai hinang paitha ko samani botong nor video purana nai na ya saimia video paithak nai kenge norok saimana haisi buji khada boi samani kokse sao je saya ko bo chaya henai bini je samung khlai tongmani illegal hinai hairok saya ko do Abosi. Jong abo nukha bini chosma kaisa kaisa ne dam 28000 bini juta kaisa dam 18000 maherok kubangma jong nukha bujikha abo jong nukha bini comment bo poru video ni tolao comment je phaimane abo poru layo haise inke o baksa borok sawai tongmani tiprasani baga kaham khlai inke arote sajangnai tamo kok tong men abo seble abono norno sana nai man haise norok bujiya boy ulta pulta comment khalega kok kore jemon romdi asam ani bondorok kubangma tongo asam guwahati shillong an bondorok kubangma tongo ani bondu khorcha tabuk NGO ni kaisa samung tango botam hinge bichara rokno tuyoi jemon chung bichara khaike hinge aro rogo loan amahai abo asam rogo choli uta amahai Hingke borok sini Tripura wa Agartala kaisa mahai NGO ni kaisa ngo khuluk phaina office khuluk phainai 2025 ni bisingo February ba March amoni bisingo borok khuluk phainai jemon chini kubangma Tripura gorib wa ba wansapana ongkha gorib omahairok ni kaisa sujuk tongo loan chun nanani omahairok ha ano saka je nungbo o jaga habdi haboi mano norongni borok ni bagoi kubangma samung kaham khlai mano je jaga facility manya aro rogo aboni bisingti loan nawai khane facility rok khlai mano nawai mano mahairok ta jeta kaham nang chung accept khlaio 100% tabu Dr. Biswajit thimani bo je khlai tongmani kaham jodi kaham no 100% 100% no borok accept khlaina haisi keb kuno saglak tini je sai tongna borok ta wansugoi sa obo ang norok no sanani thangya obo jani matter pheba actually norok kaham ke kokma bujinai bono je bono kaham da saka na hamya da saka ang baithang to norok samani khane ko jang bono hamya hene samani norok khap khane ko video bu check khlaina di ang mono kaisa pana hamya saya ko je bo samani koksi ang norok no sanani thango buji khada nge jodi bo kaham ke buibe tamni hinjak an proshno kha bosi tahani hinjak na nang kaham na hamjagya da chin borok khaisi kaham na hamjagya da bo auto rioi tong ga bo kaham no ble chin tiprasani bagai o kaham na hamjagya da an proshno obosi ang sungna ne thango bujikha obosi sungna thango
bujiri sakang video paithak naidi poila ni simi kaham ka buji manai kise kicha na khe buji mangala haisi tam saka tam saya o kisi sa khana mani no sayari khenga unglak omose kok hambai norok je hamya comment khaina rok no bo ang bukha tu yadu jolia haisi norok buji afano moi man khana abon bagasi